Ziwan zanayîş, language learning, dil öğrenme. Şima xêr amê. Dersê ziwanê Zazakî. Zazakî de zemîrê kesî. Gruba yewin, halo raşt. Ez, ti, û, o ya zî wi. A ya zî ya. Ma, şima, ê ya zî î. Gruba diyin, halo çewt ya zî çewt. Mi, to ya zî tu. Yî ya zî ey. Aye ya zî ye. Ma, şima, înan, înon ya zî yîn. Subject pronouns in English: I, you, he, she, it, we, you, they. Türkçede kişi zamirleri: ben, sen, o, biz, siz, onlar.